محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد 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 وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسلم الصالحين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Со веза хинна волча Даьла духьа вай бусалба воша Муса, Даьлагара веха нийят долаш, гонахьа дайта шахӀадат доаладарах, أستغفر الله аьнна Даьлагара гешт дехарах, لا إله إلا الله яхаш Даьла хьехаварах, пайхамара салават дехкарах, Къуръан аят дешарах, дӀахо еш Ӏамалах, Дала воашта бенна маьл хьалха, صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьлера салават-салам моаршал хилда цунна, Даьла Элчан Мухьаммад пайхамара балар. ШозлагӀа Дала къайле цӀенйойла цун, Дала Ӏалама кийчваьча вай Хьажийна балар вай. Даьла Элчан вай устаз Хьажий кара вола укх дунен чура Ӏахашна хьаводаш вай бусалба вешийна Мусайна балар вай. Дала шийна дукха везача Хьабиба духьа, صلى الله تعالى عليه وسلم, вайгара ийшар масса а барт а кхоачаш а. Цунах сагӀа даь, совгӀат даь Дала мел. Дала Ӏазабах вале, Ӏазабах хьалхаваккха. Дала даржагахь вале, мулкагахь вале, даржехьа, мулкехьа сагӀа лакхваккха. Дала ший шортта хинна бола къахетам, Элчан шафаӀат, Хьажа устаза беркат, овлияий гӀо орц, тхога а, вайга а, вай байначарга а пайхамара умматах кхоачаш. Дала вода моттиг декъала йойла. فاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ГӀалгӀай гӀулакх ший дегӀа дӀадоалаш тахана вар ер. Могаш вац иштта метта Ӏовижанца волчарна, шийна могачарна вай рузбане хьаихар ер. Айдиг сайдиг йолаш, дика дезал кхебаьб укхо. Иштта Ӏийса вар санна Дала гешт долда. Хоза дика тӀехье яхар. Лоалахоша тарлу саг вар ер. Хоза гӀулакх ший дегӀа вола саг вар, вода моттиг Дала декъала. Салам алейкум. Хьаьший ший вайга маршал хилда. Даьла, Даьла Элча, вай устаз Даьла тхоашта, Дала могаш маьрша долда шо. Е Муса са даь-ноанахой ба ер, эггара кхоачара бар ер. ТӀаккха е тӀадош-кхаьча акхар дай, ераш ший вайга гаргало акхарал дика лелаеш, саг ах хугвар, дика гаргало лелаеш хьабаьхка нах ба. Е Муса акха шоай тайпан меттала, гаргара волча метте, дикан оаха дер дӀатохаш саг моттиг яц. Хетарехь, ший баген укхул чӀоагӀа доал даь аз саг хургвац, иззал шийна тӀадоагӀа дӀакхайкаш хилара мара, укхун хаттар хургдеций, хаттар кест хургдолаш саг ва. Эггара езача хана дӀаводаш ва, Дала гешт долда, Дала гешт долда, Дала иман долаш наб бара. Е Муса, дий хьона, ераш баха хьабаьхкача хоза деза дика доагӀа бараш, зеле зуламе боацаш, нахаца таронаш, нах беза безаш, шоайла вӀаштӀера болаш, шоай дезал дика дай болаш дӀаболхаш ба ераш, дий хьона. Дала гешт долда. Дала гешт долда. Ӏайха дешар массане, хьаьший марша доагӀалда шо, яр халкъа. Шамалдин, кхо бутт, ах бутт хьалха, дий хьона, воккха воша Ӏийса вайна цу духьа, наькъа духьа, дий хьона, иштта вӀашагӀкхетар хиннад вай. Тхо волхлуш Мухьаммад, аша ва Алхьамида даьчкаш тешаш. Е Муса, дий хьона, эздел долаш, гӀулакх долаш, ламаз-марха долаш, рузбане волаш, къаьстта подчеркивать деш, оаха эрсий меттала, вирд доаккхаш саг вар ер, вирд доаккхаш саг вар ер. Даьла къинойр ший даьца а, наьнаца а, гаргарча нахаца а дика хинна саг ва ер. Темирханов Джабраил йоӀ я укхун фусам-нана Ӏаша. Цу Ӏаша даь да йиъ йоӀи шиъ воӀи да укхун. Уж берригаш, дий хьона, хоза ламаз долаш, марха долаш, тӀаккха, дий хьона, барт болаш, дика йиӀигаш, дика вежарий ба уж. Селхан цу йиӀигаш цар захалаш, дий хьона, ер вийза вецаре, укхун гаргало хиннаяцаре, е дӀалаьтта вецаре, хетаргахьа боагӀаргбац уж, дукха нах, дий хьона, селхан е венна аьнна, дукха нах чубаьхкар укхаза, дий хьона, укх кодмеш хьаьша баьхка аьнна. Дала къахетам болба, Дала гешт долда, Дала декъала войла. ТӀаккха, дий хьона, укхун тӀера, дий хьона, сагӀа хьаэцаргдоацаш, дий хьона, юхадерзадаьд оаха. Цхьа шоллагӀа, дий хьона, кхо ди бийса ло де деза укхун, стаг кхо ди ма дий шуга. Къаьстта, дий хьона, укх кхаьдин, дий хьона, дийнахьа марха ма дий вай массане, сайран, дий хьона, Ӏооттае сагӀа да, ура латта нах а ба, чубаха моттиг я, сагӀа дуа долаш, Даьла хьоахавергволаш, дий хьона, юртарчарга, хьаьшашка тӀадуллаш оаха. ЛадувгӀа баркал хилда шоана, Даьла раьза хилва шоана. Амин.